ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Yes! Nag-replyan diay ka-text ko a balasang. Ay! Ur-urayak pay met ti reply diay ka-chat-chat ko nga baket. Ha? Nagadu a ka-chat dita? Apay a baket ti pinilim? Isu gayam ti adia. Ha? Ania ti ar-aramidenyo ditoy paradaanyo? Sus! Uy! Uy! Nakabannikas ni Nana Tuyang. Ni apay nga agung-ungot dita nga baket? Apay ania ti basolta ngata? Apay kadi, Nana Tuyang? Ania? Agrondakayo inton rabii wenno saan? Uy. Ha? Ay, sungbatam man laengen. Kua, Nana Tuyang. Agrondakayo! Wen kunam, Chief, ta pumanaw ketdi ditan. Makapanerbios met ti kararua dita nga tao. Ay, wen, Nana Tuyang. Agrondakami inton rabii. Ha? Siguraduenyo lang! Umaykan, Kuarog, dika agbatbatay. Ay, simminansan diay kararuak gapu iti pannakakigtotko ken ni Nana Tuyang. Apay ngata met nga kasdiay daydiay? Agpungtot metten. Kellaat ngarud. Saanto pay nga agunget ni Kapitan. Uray saantayo nga agronda. Apay ngay daydiay nga baket ket nakaung-unget? Wen ania? Kasla isu metten ti kapitan ditoy barangay. Ay, feeling kapitan metten ni Nana Tuyang. Mare, ania ti gatangem? Adu ti lakok ita a masida. Ha? Naa. Dinak man koma kumarien. Naa. Apay ngay nga agung-ungetka metten, Mare? Kasano? Ditoy laengen ti arsinam ti pagtugtugawam. Dika pay mapan ag-duty idiay barangay hall. Naa. Ay, wen ania? Dutyk sa nga agpayso ita. Ha? Awan pay serbiyo a nabutosan nga opisyal? Ay na, ay, saanka kadin nga agung-unget, Mare? Talaga nga agung-ungetak! Ngamin, no agung-ungetka, lumalaadka, Mare. Ha? Oho, saanmo man nga iyaw-awan? Ay, wen, Mare. Bay-am, mapanak ag-duty. Isu a saankan nga agung-unget, ta lumaadka. Ay, nasayaat ta immayka nag-duty, Kagawad. Itayka pay nga ur-urayen. Wen ngarud, Kapitan, nalipatak a dutyk gayam ita. Imbaga ta immay ni Mare Tuyang a nangipalagip kaniak. Apay, masapul a palagipandaka, ha? Ay, gagangay ti kas kaniak a baak a dandani bumaketen, Kapitan. Managlilipat metten. Ala, agtugawkan, ta ni, adu dagiti nakapila nga umay agreklamo. Wen, Kapitan. Oh, asino ti umuna nga agreklamo? Umasidegkayon. Siak ti kagawad on duty ita nga aldaw. Enteng, agronda kano met dagiti tanodmo ita a rabii. Ay, mayat a. Diak masango ida a kasarita, ta nay. Adu ti ar-aramidek. Binagaan kano met ida ni Mari Tuyang. Ay, nasayaat a. Ay, feeling kapitan kano ni Mari Tuyang. Bay-am no ag-feeling kapitan. Ay, kunam lan asino a mapan agunget-unget ken agbannibannikes dita ruar. Ay, feeling kapitan ngarud a. Ay, ket panagriknana ngarud ket isu ti kapitana ditoy barangaytayo. Ay, agasem ngay dayta. Wen, Mare, feeling kapitan a talaga ni Mari Tuyang. Napuskol a talaga ti panagruprupana. Ket sigud met ngamin a napuskol ti rupana. Agasem, ta ibaonnan dagiti tanod nga agronda. Ken no nagmayat ti pannaturog dagita a tanod idi rabii, ita, napanna ketdi imbaon idan? Ay. Apay, pudno aya diay nadamagko nga uray sika ket imbaonna? Ay, pudno, Mare. Ay, sika a number one kagawad, imbaonna. Ay, ta asino koma daydiay a Tuyang? Tay kunatayo ngaruden, feeling kapitana. Sapay kundi bannikes kano pay nga agibaon. Ket wen, nakitam la koma ti panagbannikesna. Ay, uray sika, makapungtotka, Mari Bana. Ayan ngay diay naglakuam iti nateng? Naglakuan? Adda aya met? Na, agatarakka man. Naghappy-happyak met a, bassit. No mano a bulan a diay la agmulmula ti nararamidko. Naghappy-happyka. Ita, awanen ti mayawatmo a kuarta kaniak. Ita laeng met a. Ania ken ni Tuyang aya? Ita, awanen ti maigatang iti bagas. Ay, uray saanta pay laeng a mangmangan. Aglanganta met a mangan a. Ay, saan a mabalin! Ania saan a mabalin? Ken apay nga agung-ungetka metten ngay, Tuyang? Kasano? Mano a ribu diay ginastosmo a naghappy-happy? 5,000 laeng met a. Ginastosmo amin a naghappy-happy? Ay na, Tuyang, my love, aya. Saannak kadin nga ungungtan? Agurayka man. Sadino ti papanam ngay? Aglutoka kadin, ta napanka dita kusina. Ayan tay binalsigan. Ay, sus, binalsig. Apay, an-annuem ti binalsig, Tuyang? Itang-orko kenka, salbagka! Anayko, anayko. Ay, saanka panguran a, Tuyang, anay. Talaga, dika agnaknakaw! Iday, uray diak ikkan iti kuarta ni Tuyang. Saan a pulos nga agreklamo. Ita, agungeten no saanko nga ikkan iti kuarta, pare. Na, ket apay ngay a binaotnaka iti binalsig a kunam? Wen a, ta awan ngarud ti inyawatko kenkuana a kuarta, pare. Ay, talaga nga agunget a no kasdiay. Kellaat metten nga immunget ni Tuyangko. Ha? Apay ngata ngay? Ket no ibagbaga dagiti kabarangayantayo, nagbalinen a feeling kapitan. Ni Tuyangko, pare? Feeling kapitanen? Kayatko met a, tapno adda katinnulongak. Ay, unay met dayta feeling kapitanen. Ay, naunget ni Tuyangmo, pare. Ay, kabutangmo met gayam no agunget. Agasem diay natiliwtayo nga agtatakaw idi rabii, Chief Kuarog. Imbag kunam ta nagrondatayo amin a tanod. Isu gayam dagidiay ti agtaktakaw kadagiti manmanok ditoy kabildiatan. Ket isu met. Ay, no ditay nagronda. Awan, ditayo natiliw dagidiay nga agtatakaw. Adda met gayam pagsayaatanna no adda ni Nana Tuyang a feeling kapitananna. Ay, wen a! No saan ditayo nga inungtan, ay, ditayo nga nagrondian. Haantayon nga natiliw dagidiay nga agtatakaw. Ay, nasayaat ta nagsabatta met laengen, feeling kapitan. Wen ngarud, kapitan. Kay, ania ngay? Maragsakanka met laeng a feeling kapitanak. Ay, wen a. Ay, nagmayat no adda mangpalpalagip kadagiti kabarangayanta. Kunak a no dimo kayat ti panagbalinko a feeling kapitan. Kayatko, mare. Isu a, sige. Ituloymo ti panagbalinmo a feeling kapitan. Kayatmo nga ituloyko, kapitan? Ituloymo. Ket sadino ngay ti papanam? Ay, uuwinaak a. Mapanka siguro mangaldaw ania, kapitan? Mapanak mangaldaw. Ken mapanak maturog. Mayat ti maturog no nabsogka. Ay, ket wen a. Ala, inka aginana. Ta siakon ti makaammo ditoy barangaytayo. Daytoy ket ti pagsayaatanna no addaka a kumare. Makaturogak iti nasayaat, uray immal-aldawan. Wen, maturogka latta, kapitan. Agingga't kaykayatmo. Ammok nga adu pay dagiti nasken nga aramidem. Isu a nasapata a nangaldaw. Talaga met a saan a sumarsardeng ti trabaho ti kapitan. Ket, ania ngay ti trabahuem ita a malem? Aginanaak a. Aginanaka? Ay, ket kasano ngay dagiti lugar a kunam a mapanmo pasiaren? Ta adda madamdamagmo nga agsusugal idiay. Ay, danagmon aya, ket adda ngarud daytay feeling kapitan a. Ni Mari Tuyang? Wen, isu't dinutokak. Feeling kapitan ditoy kabildatan. Agtalekka iti daydiay a kumare? Agtalekak a talaga. Tanay, adu't maitultulongna ditoy barangaytayo. Ay, diak ammo kenka, Enteng. Ay, no adda problema a maparnuay gapu iti dayta a feeling kapitan, makaammoka. Ania ti kunam? Agiinumtayo? Wen koma, Chief. Uray saantayo nga agrondia inton rabii ta agsiattayo ketdi. Ninto pay, Uncle-ko. Manipud idi aldaw agingga ita a rabii, nakaturog pay laeng. Ay, isu gayam nga diak nakita nga nagmalmalam. Ala, inka gumatang iti arak ta inumentayo. Ay, wen a. Ania nga arak ti pagsarsaritaanyo, a? Ni manen, Nana Tuyang. Hoy. Ay, nakabannikas manen. Itayko pay a dengdenggen ti pagsarsaritaanyo. Apay a dimo imbaga nga addaka gayam dita, Nana Tuyang? Ay, umaynakami manen ungtan? Wen, ta siak ti feeling kapitan. Isu a no planoyo ti aginum, saanyon nga ituloy, ta idanonko dayta nga aramidenyo ken ni Kapitan. Ay, sus. Ay, Chief, kasano ngay daytoyen? Adda met ni feeling kapitana. Ay, maungtantayo no ipilittayo latta ti aginum. Ha? Agrondakayo inton rabii. Saan a dayta aginum-inum ti aramidenyo, ha? Ay na, wen, Mare. Ammok ti umaymo ibaga ditoy tersinak. Umayak gumatang iti bagas, Mare. Ay, umayka gumatang. Ay, kunak man no umaynak manen ungtan. Ay, wen ania. Martes gayam ita. Rumbeng koma nga addaka idiay barangay hall a nakadyutay. Ay, siak latta met ti makitkita, Mare. Apay a dimo dillawan ni Kapitan nga agmalmalem a matmaturog? Naminsan laeng met daydiay, Mare. Ania a naminsan laeng? Gapu ta awan mangdildillaw kenkuana, inaldawen a matmaturog. Kasta aya? Ay na, Mare, adu met ti saan a nasayaat nga ar-aramiden ni Kapitan. Isu a saan la a dakami a kagawad ti inka dildillawen. Ala, inka ngaruden agdiutay, ta siak ti makaammo ken ni Kapitan. Saankan nga agreklamo. Ta naggapuakon idiay bangkag a nagmula iti nateng. Nasayaat ngarud no kasta. Isu a saanmon nga ilemmeng dayta iggemmo, Tuyang. Ammok no ania dayta. Isagsaganak laeng met a no saanka nga aggagay. Ala, inka isubli idiay kusinaan dayta a binalsig. Apay nga isubli? Ket no ngay mailaw-anmo a maipang-or kaniak, ket nagsakit. Antay, ayan ni Uncle-ko? Ay, nakaturog. Ha? Nakaturog pay la nga agingga ita? Wen, itay pay aldaw a nakaturog ni uncle-mo. Ririingek, ngem dina kayat ti agriing. Ay, kasapulan kano idiay barangay hall ni Uncle. Ay, banyo di feeling kapitan. No, nangngegmo, Kuarog. Ni Nana Tuyang ti feeling kapitan. Isu ngarud nga adda. Tapno makainanaak. Ay, makainana? Ket no kanayon nga agin-inana? Ay, wen ngarud. Nabannog a naturog a nagmalmalem. Nasobraan sa metten ni Kapitan ti naginana, Mare. Wen ngarud, siak sa metten ti kayatna a sumukat kenkuana kas kapitan ditoy barangaytayo. Apay ngay a sika ti sumukat ket feeling kapitanaka laeng met? Dayta met ti kunak, Mare. Imbag koma met a no siakon ti pangtedanna iti honorariumna. Ay, narigat ti kapitan, Mare. Adu ti responsibilidadna. Dayta ti nadlawko, Mare. Kitaem man, feeling kapitanaka laeng, ngem bimmaketkan iti langam. Kasta aya? Ay, sus, diak met ngaminen nagsarsarmeng nanipud idi nagbalinak a feeling kapitan. Dimo payen masango a sagaysayen dayta buokmo. Ay, nagrigat gayam a talaga ti agbalin a feeling kapitan, Mare. Awan payen panawenmo a makiistoria kadakami ken ni Mari Banang. Ay, wen ania? Ania ngay ti baro a pagtsitsismisanyo? Ay, ket umayka met ngamin makiistoria, a. Dayta la ngamin pumanagna ti ar-aramidem. Papanam, Mare? Agawidakon, Mare, ngem dimmagasak ditoy balayyo. Adda ni Kapitan? Ay, nakaturog pay laeng. Apay aya? Dayta met la agin-inanan ti ar-aramiden ni Kapitan. Ay, kasano? Addaka met ngaminen a namnamaenna. Ibagam kenkuana. Diak kayaten ti agbalin a feeling kapitanna. Naa. Naumakan, Mare? Nagrigat met gayam. Awan payen panawenko nga agluto iti kanen ni Badongko. Bay-am, ta ibagakto dayta kenkuana. Wen, Mare, nagrigat ti feeling kapitanna. Ay, siakto pay nga asawa ti kapitan. Marigatanak, uray awan ar-aramidek. Sikanto ketdin a feeling kapitana laeng. Ay, mayat ti maturog. Magririingka ketdin. Agriingkan, ta mapanka agtrabahon. Huh? Ken ni Kumare Tuyang ngay nga feeling kapitana? Ay, kalablabasna. Saanna kanon a kayat nga agbalin a feeling kapitana. Ay, nagbiit a nauman? Ay, nasayaat met no nauman. Tapno bumangonka ditan ket inka aramiden dagiti responsibilidadmo kas kapitan. Ha? Ala, bumangonka ditan. Wait a minute. Na. Aginatak pay met, a. Ay, diak pay nakamurmuray met. Idulinmo dayta cellphone-mo. Sumungad ni feeling kapitan. Ungtannatanto manen. Ay, wen. Nagunget pay met dayta nga tao. Labsankayo pay ditoy paradaanyo, Kuarog. Ay, lumabaska laeng, Nana Tuyang. Ay, kunak no umaynakami manen ungtanen. Apay koma nga ungtankayo ngay? Ket, feeling kapitanaka gayam. Ay, isardengkon ti panagbalinko a feeling kapitana. Diak kayaten. Ha? Apay naumakan, Nana Tuyang? Ha? Makaammo ni Kapitan kadakayo. Ay, sika ngay, Chief. Kayatmo met ti agbalin nga feeling kapitan? Saan. Kontentoakon kas chief tanod. Ay, Nana Tuyang, saan a kas karina ti agbalin a kapitan. Inton narem ketdi ti biagyo ken ni Tata Badong, tapno gumin-awa. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg. Ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ania kadi ti inlutom a masida? Adda aya insangpetmo nga ilutok? Apay a siak ti mangala iti ilutom a masida? Ket naggapuak ngarud idiay bangkag. Nangalaka koman a iti nateng wenno bolbolong idiay bangkag. Ammom met a napanak naglaba. Ay, unay ay. Nabanbannog ti tao a naggapu idiay bangkag. Awan pay naluto a sida, Mike. Inka gumatang iti sardinas dita tersena ni Kagawad Kuanan. Mangtedka ngarud iti paggatangko a. Ha? Apay, awan la ket naiduldulinmo met ay? Awanen a, ta innalam nga inggatang iti arak. Ay, unay ay. Nalipatam sa met a nagiinumkayo kada Kuarog. Uray la nagpadpadanumka idiay tugawmo. Ha? Naglablabaak a dina oras, ta pati dagiti ules ket inramramanmo a pinadanuman. Nay, sika met, Usep. Papanam kadi? Awan, Tata. Napanko la kinita diay nuangko idiay turod. Pangur-urayanta iti panagpapalinaw. Inka man umutang iti arak ken ni Kagawad Kuana. Ta uminumta man idiay balay. Ipalista ngarud kenka. Dina ngamin pautangan ni Kagawad, ta adu met ti utangko. Ket ali a, ipalistam kaniak. Ngem atiddog sa met ti listaanmo, Tata. Ay, saanko nga ammo, ta saanko pay a kinita. Padasek a no mangted. Ala, inka ngaruden. Adda pulotanta idiay balay. Oh? Tinuno a lames. Ay, mayat a no adda tinuno a lames. Sige, mapanakon, Tata Badong. Papanam, Usep? Mayat ta widawidmo a magmagna, a. Ay, innak kano umutang iti arak ken ni Kagawad, Chief. Adda kano pulotan ket idiay balay da Tata Badong a tinuno a lames. Ay, urayenka ditoy dalan, a. Ta umayak met makainum. Ay, no kayat ni Kagawad a ti agpautang. Ala, mapanka lattan. Bareng ikkannaka iti arak. Ta aginumtayo man idiay balay da Tata Badong. Imbag a no mangted ni Kagawad ket adda utangko idiay. Inka latta padasen, a. Lamlamyo ngem ngamin. Sige, urayennak ngarud, Chief. Kagawad, umutangak man iti arak, kuna ni Tata Badong. Ania, bigbigat? Umutangka manen iti arak? Awan pay buena manok, isu a diak pay kayat ti agpautang. Ay, kasta aya. Inton adda buena manaom, Kagawad, mabalinen ti umutang? Ay, atiddog ti listaan ni Kabadong. Agbayad pay nga umuna, sakbay a pautangak manen. Siakon a ti listam, Kagawad. Atiddog met laeng ti listam ditoy. Ania ngay ti pagsakadak no panaykayo utang? Ni ngay, Chief. Atiddog aya ti listaanna ditoy? Maysa met daydiay. Ay, ay. Adun ti utangna. Ay, isunsa met a saan nga um-umay ditoy. Nakamisuot met ni Usep a pimmanaw. Apay kadi, Mare? Kasano ket bigbigat, umutang kano iti arak? Atiddog ti listaanda iti arak. Ay, ania la unay dayta nga arak aya? Pautangam kadi no saan nga arak ti utangenna? Uray ania ditan ti utangenda, ta mainayon manen iti utangda. Ay, agbayadda pay nga umuna. Ngem no siak, awan sa pay met utangko, Mare. Mabalin kadi ti umutang? Ania? Awan pay buena manok, umutangka manen? Ay, ala kadin a, Mare. Ta awan metten ti utangko kenka. Itaak laeng manen nga umutang. Urayenta pay met a nga adda buena manok sakbay a pautanganka. Apay, mamatika kadi iti at-atteng a no umutang ti umuna, utang met nga agsasaruno? Diak ammo no nairana laeng. Ngem kasta ngamin ti mapaspasamak, Mare. Ayanna ngay tay inutangmo nga arak, Usep? Saan a mangted ni Kagawad ta atiddog kano listaanyo a panay-arak, Tata. Inkayo umutang ken ni Kuarogen a, dita sabali a tersina. Inta laengen idiay balayko. Inta alaen ta indulinko a kuartak idiay. Ha? Gumatangta laengen. Saan nga idiay ni Mari Kuanang ti paggatanganyo? Gunggonana met a. Ta apay nga saan nga agpautang? Diak met kayat a mapan idiay tersinana a, ta adda pay utangko idiay. Singirennak la ketdi. Adda met utangmo ken ni Kagawad, Chief? Wen ngarud. Ay? Isu a diak kayat ti mapan idiay. Isu met la gayam a dina kayat ti agpautang a. Ta amintayo, nakautang. Awan kano pagsakadana. Haw? Saan a bali a ta agbayadakto met no adda nawadwad a kuartak. Awan met ngamin kuartak. Ay, immay kadi gimmatang da Pare Badong iti arak ditoy? Saan met, Kapitan. Apay kadi? Na, madamatsiat ta idiay arubayanda. Ginatangda ngata ti in-inumenda wenno inutangda? Ay, inka damagen a no ginatangda wenno saan. Dayta ket ti innak damdamagenen. Umayda umut-utang itay, ngem saanko ida nga inikkan. Naa, apay ngay? Maibusen a ti lakok nga awan koleksionko no pasig nga utang. Ay, adda kadi utangko kenka, Kagawad? Agbayadka kadi, Kapitan? Adu ngamin ti immutang a dida met agbayad. Bala, kuentaem ti utangko, ta bayadakon. Kaasika met. Agyamanak. Adda met laeng agbayad. Ay, ay, salidomay. Salidomay, diway. Yahoo! Ania met ta kantam, Chief? Apay awan la maymayat a kantam? Huh! Kastoy a ti agkanta. Sige. Planting rice is never bad. Na. Sapay koma ta makaasawan. Daytoy dua Alabakan. Tapno adda pakidayaan da Kuarog ken Kusip, agpadada a loko-loko. Saanak met a loko-loko. Mayat. Saan a kasta ti kumansion. Denggem ti kantak, a. O naraniag a bulan, pakpakbong, pakpakbong. Inka man silawan, pakpakbong. Sidalan ni Kuarog a katarakyan, pakpakbong. Tay namasarakan, babae a kapintasan. Oha! Nagmayat ay. Ngem amangan no saan a kapintasan ti pagturongan. Sadino koma ngay? Idiay ayan dagiti katataoan, a. Ha? Wenno saan, idiay ayan dagiti mangmangkay. Itay pay nga agngingiwatda idiay balayyo, Mare. Ay na, Mare, isu ngarud a pimmanawak ta marengrengak. Dida pay nangaldaw, ta diay met arak ti sangsanguenda. Nanganak nga agmaymaysaak. Ket no uray ni Kuarog, saan nga immay nangaldaw? Arak ti nangaldawanda. Adda met ket intunoda a lames a pulotanda. Ay, no apay met a ti agbarbartek ti ar-aramidenda. Dida kayat ti mangan iti innapoy no madamada nga umin-inum iti arak. Ay, saanda ngarud nga agpakaturog. Maturogak koma, ngem kumanatawada met. Ania ngay ti katkatawaanda? Awan lat dida madakdakamat. Inton kuan, agkakatawada. Ay, nabarbartekda siguron a, Mare. Ay na, Mare, agpapadadan a dida maimulagat ti matada gapu iti bartekda. Agdudungsada iti lamisaan. Kaslada la manok nga agkukurot nga agdudurko. Ay, nakaridepak met. Ania ngata ti orasna? Ket sa met kabaelanen ti mapan mangipalinong iti duangko. Uray siak. Nabartekak sa. Ay na, apa? Ay, nabilag sa met ti nuangka. Ay, sus. Ania ti orasen aya? Ay, sus, apay panagpapalinong, ay. Ay, sa apay napudot, ay. Amangan no nabilagen ti nuang. Ay, sus. Ay, intayon agipalinaw. Ay, impalinong siguro ni Tuyangkon ti nuangmi. Ay, awan met ti ibaonko nga agipalinaw. Kapilitan a siakon. Ngem nabartekak pay, may. Ay, uray siak. Nabartekak pay. Awan met maibaon nga agpalinaw. Tani, ay sus, aldawsan. Ay, irideptayo pay bassit. Mapantayonto kitaen ti nuangtayo no makariingtayo. Apay a di simmangpet ni Kuarog? Kuna ni Mari Tuyang a nabartek kano idiay balay da Pari Badong. Ay, arak manen ti sinangoda, kunakon. Imbag no napanna impalinaw wenno inwayway ti nuangna. Ay, aniat ammok ngay? Di met ngarud simmangpet. Isungsongto met ni Pari Badong nga agbartekda. Ay. Ay, laklakayan ngarud. Imbes nga anawaenna ida, isu met ti number one a mangawis kadakuada. Ay, bagbagaakto ni Kuarog ta saan nga agbarbartek a kanayon. Wen, masapul a kanayon a palagipan, bareng dumngeg. Ay, awan kadi pay ni Kuarog? Nay, awan pay met. Ay, ay na. Apay a kasta ti itsuram? Lukoda diay Kuarog ta binaybay-anna ti nuangna. Ay, nabilagen! Ha? Ay, kasanon ti nuangna ngay? Ay, naungkelen, a. Ay, mapanak pay idiay, ta innak ibaga ken ni Kuarog. Ay, sayang pay ti nuang. Nabilag gapu iti kinabartek ti akinnuang. Ala ngarud, innak idiay ayan da Pari Badong. Sige, Enteng. Agnakem met siguro itan ni Kuarog no maammuanna a natay diay nuangna gapu iti kinabartekna. Hey, nakaumayka met, pare. Ita pay, ta naibusen ti arak. Ay, Kuarog, ammom kadi a gapu iti kinabartekmo ket naliwayam ti nuangmo? Awanen, nabilagen, naungkelen a. Ania? Ania ti orasen aya, Angkel? Innak pay palinong koma. Ania ti oras a sasawem? Panagwaywaywayan ngem dimo met impalinong itay bigat. Awanen a, Nagsatan iti anges ti nuangmo. Ania? Awanen ti nuangga-wanggaen. Ania pay nga ti namnamaem? Nagpudot ti panawenna. Ay. Awanen. Siat met ti inaramidmo. Ania nga ita? Diay nuangko met, impalinong siguro ni Tuyangko metten, pare. Ay na. Ay. Nangngegko ti saritaanda kada Banang itay nga impalinongmo kano, pare. Ha? Ay, saanko met nga impalpalinong, pare. Ha? No saanmo nga impalinong? Ay, ay, inka kitaen. Amangan no nagsat met ti angesnan. Ha? Ania? Ay, unayka metten, Tuyang. Dika la ket impalinong met ti nuangtan. Awanen ti kakaisuna a pagar-aradok. Ay, nabadong, dinak pabasolen. Ti ammok ket impalinongmo sakbay a nagiinumkayo. Apay, dimo kadi nakita a nasapakami a nagiinum? Aha. No imbagam koma a dimo pay impalinong, di impalinongko koma. Daytanto met sinalbag nga arak. Ha? Suronkon. Awanen ti pagaradok. Sayang pay ti nuang. No saan a gapu iti dayta sinalbag nga arak, adda pay koma ti nuangta. Sikanton ti pagaradok. Sika ti ipakok a mangiguyod iti arado. Ania? Ay, sika met, Tuyang. Pagbalinennak ketdin a nuang. Wen a, ta no saan a gapu iti kinalaingmo nga agbartek, saan koma a nabilag ti nuang, salbagka. Ay, wen, saanen a maulit. Ania ngay ita, Kuarog? Gapu iti bartekmo, awanen diay nuangmo. Wen ngarud, Antay. Ay. Kunak no saanak a mabartek. Kunak no maipalinongko ti nuang sakbay a pumudot. Ngem nabartekak met. Diak metten naipalinong. Ket naamirismon ti pagdaksan ti arak. Wen, Antay. Maliwayak ti trabahok gapu iti arak. Ay, sipud pay. Talaga nga awan nasayaat nga itden ti nalabes a panaginum iti arak. Saanakon nga agbarbartek, Antay. Nasayaat met. Pagsayaatam met laeng no tungpalem dayta nga imbagam. Wen, Antay. Awanen diay nuangko, Chief. Nagsatan iti anges idi nabilag. Uray siak ngarud. Gapu iti bartektayo, naliwayantayo nga impalinong dagiti nuangtayo. No addanto pay nuangko, diakto nagbarbartek tapno saan a mabaybay-an. Uray siak met a. Saanak metten nga agbartek tapno saan a maliwayan ti nuang. Sayang ti nuangtayo kada Tata Bataw. Wen a, agparikuttayo no ania ti pagaradotayo. Ay, ala. Ikagumayantayo manen ti makaurnong tapno makagatangtayo manen iti nuang. Imbes nga igatang iti arak, urnongen ketdi nga igatang iti nuang. Ay na, Tata Badong, Kuarog ken Usip. Idian ti nalabes a panaginum iti arak, ta awan ti ipaayna a nasayaat iti biag. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalica ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyamankami iti inkay panagdengngeg. Ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ne, kasla ita laeng a makitak daydiay a kotse, a. Akin kotse iti daydiay? Ni Beth, nga anak ni Baket Lilay dita bangir a kalsada. Da Baket Lilay? Ket wen, kabarbaro diay kotseda. Ginatang kano ni Beth. Second hand kano, ngem napintas kano met. Imbag man ta nakagatangda iti kotseda, Ket wen a, ta dakkel met ti sueldo diay anakna, ken mabalin a nag-loan iti inggatangna. Kundi kotseda, ngem daan met diay balayda. Ha? Agraraman ketdi a. Kasapulan kano ngamin ni Beth ti lugan. Isu a kapilitan a gimmatang. Ken nagadal metten a nagmaneho a. Ay na, no siak ti gumatang iti kotse, diay brand new, saan a second hand. Naa. Apay, adda aya paggatangmo, Mare? Ultimo third hand ken fourth hand ket dika pay makagatang. Ha? Ania a third hand ken fourth hand, Mare Manang? Kayatko a sawen iti dayta, Mare, ket tay nababbaba pay ngem second hand. Ay, kasta? Ta no agsasao ngamin ni Mare Tuyang, ket kunam lan adda igatangna iti lugan. Idinto ta dinsa pay makagatang iti naimas a sidaenda. Naa! Sobra met dayta panagsasao, Mare Manang. Apay, sika, kanayon kadi a naimas ti sidsidaenyo ken ni Kapitan? A kunam lan nagadu ti igatgatangmo iti naimas a sidaenyo? At least, makagatangak iti naimas a sidaenmi. Kas itay aldaw, adobo a karnet baboy ken karnet manok. Dakayo ngay, saluyot laeng. Naa. Nasabatko ni Badongmo. Napan nagala iti saluyot idiay likudan ti balay ni Lakay Berto. Ta awan kano ti sidaenyo. Ha? Ita, no agsasaoka, kasla makagatangka iti brand new a lugan. Ket ania koma ti kayatmo, a? A? Ay, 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 ay. A? Hep, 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 hep. Ay, husto daytan. Sumardengkayon. Ala, tapno awanen ti apa, agawidkayon idiay babalayyo. Amangan no agpinnengngetkayo pay. Wen, Mare, diak kayat ti makipinnengnget. Ta napakumbabaak ngamin a tao, eh. Innakon. Ania kano? Napakumbaba? Bay-amon, Mare. Ay, diak ammo kadakayo a dua. Apay kadi a kastakayo? Ay, diak la ngamin kayat ti panagsasao ni Mare Tuyang, Mare. Lastog! Ti nasayaat nga aramidem, Mare. Liklikam ni Mare Tuyang. Ta amangan ketdi no agpinnengngetkayo. Badong! Mangpanunotka man iti dakkel a pagkuartaan! Ha? Darasem ti agpanunot! Ha? Dinak mulagatan a kasta! Darasem ti agpanunot iti dakkel a pagkuartaan! Ha? No koma ngamin ta baknangka, di adda koma brand new a luganta? Ha? Di agsidata koma met iti pasig a naimas a saan a pasig a saluyot? Ha? Ta sika, awan pay a asensuam met. Saluyot latta ti paspasidam kaniak. Hay! Diak la koman nakias-asawa kenka idiay! Ha? Diay la koman baknang a lakay ti nakiasawaak idiay, siguro, donyaak koma itan! Nay, sika met ti magna ditoy, pare. Papanam? Ay, kunak no asino itayen ti nakatapay a magmagna. Ita laeng, makitak a nakatapayaka a magmagna. Ay, kua ngamin, pare. Ay. Na. Parikutko ni Tuyangko. Ha? Diak man ammo. Agballansa metten, pare. Ania? Ay, pagkunam met nga agballa. Ket no agung-ungay, ket diak ammo no ania ti gapuna. Yay. No ania la ditan ti sasawenna. Ha? Isu a masdaawak lattan a. Ket diak nakasasao. Ay, apay ngay ngata? Isu a pinanawak lattan idiay balay, pare. Rimmuarak lattan a di nagtimtimek. Mala. Palamiisen pay la ti ulona. Sakbay a kasaritam. Ay, kasaritam man no ania ti parikut. Nalamiis met siguro ti ulom, Tuyang. Ania ti pagpungpungtotam? Sika! Agung-ungetka latta. No koma ngamin ta baknangka, donyaak koma met ita, adda koma met luganko a brand new. Ha? Agsida koma met iti inaldaw iti agkakaimas a sidaen a kas iti adobo a karnet manok ken karnet baboy. Ha? Ay, kasla nairiwain laeng, a. Ay, Badong! Dinak kitaen iti pasikeg, ta kaguraka! Ay, innak man laengen idiay bangkag. Uray bangkagka, bangkag! Dika met la bumaknang! Ay, nagmalasak unay a nakiasawa kenka! Ikkannak man iti tinapay ken sardinas, Mare. Ta balunek man a mapan idiay bangkag. Utangek pay laeng, a. O, sige. Ken nayonamon iti kape ken asukar. Ngamin, agbayagak idiay kalapawmi. Saankan nga agawid idiay balayyo? Ay, saanen, Mare. Diak magustuan ti ugali ni Tuyang. Ha? Ay, kasta aya. Apay? Diak ammo kenkuana. Kimmaronsa ti bulan-bulanenna. Makapusuron. Aya? Diak kayat ti apa. Isu a lumiklikak pay laeng. Ania manen ti diyo nagkinaawatan? Awan met ammok a nagapaanmi, Mare. Ngem kimmaro a talaga ti bulan-bulanenna. Isu a nasaysayaat laengen a lumiklikak. Hello, Beth. Sika met gayam dayta nakatugaw dita paraanganyo. Saandak kadi a mailasinen, Nana Banang? Ay, kasano ket pimmintas ken pimmudawka met ngamin a nagtrabaho idiay Manila. Agyamanak, Nana. Sadino ti papananyo? Ay, agpagnapagnaak laeng tapno mawatwat ti bagbagik. Agingga a nakadanonak ditoy ayanyo. Apag-isu, Nana, adda linuto ni nanangko a merienda. Umaykayo, Nana, dumanontayo dita balay. Ay, ket wen a. Ay, grasia daytan. Isu a diak liklikan. Aya, inikkannaka ni Beth iti perfume? Isu met la gayam a nagbangloka, Mare. Ken makaay-ayo dayta banglo ti perfume-mo. Ay wen, Mare. Ken adda pay intedna a chocolate ken bath soap. Ay, isu daytoy naka-paper bag nga iggemko. Ay, aya? Ay, pasalubongna kano kaniak. Ken adda pay shampoo ken lotion a. Ay, suerteka no kasta, Mare. Ay, ket wen a. Imbag la a diak gatangen. Ay, wen a. Saan met gayam a naimot ni Beth, ania? Ay, talaga a saan, Mare. Ay, ket ania ngay ti ammom? Amangan no umaynakanto met ikkan. No ikkannak, ay ket pagyamanak. No saan, awan aniamanna. Nana Kuanang, ikkanka iti lotion ken kape, agraman shampoo. Ha? Ay, kasta kadi? Ay, ket agyamanak a. Ay, nagsayaaten ngay. Adu ngamin ti koleksionko a lotion, ken ania pay dita, Nana. Isu nga ipadawatkon kadagiti nasayaat ti panagpuspusona a kaarruba, tapno saan a masayang. O, adtoy, Nana, o. Day. Ay, wen a. Ket pagyamanak ta inikkannak, Beth. Wen, Nana. Wen gayam. Nagasatka man ta nasayaat ti trabahom idiay Manila. Wen, Nana. Agtrabtrabahoak iti opisina ti maysa a dakkel a factory idiay Manila. Ay, kablawanka a, balasangko. Ken agyamanak iti intedmo. Wen gayam. Adda nangngegko a sao maipapan kenka. Ania dayta, Nana? Kundikutsika kano, idinto ta nagdaan met diay balayyo. Agraramanka kano. Daan nga agpayso diay balaymi, Nana. Ngem dayta ti ur-urnongak. Kasapulak ngamin ti kotse, tapno saanakon a marigatan nga agbus wenno agvan. Ay, wen a. Ngem, bay-anyo laeng dagita nga agsasao iti kasta, Nana. Awan aniamanna. Ania koma kaniak? Nasayaat no saanmo a sakiten dayta. Ngem imbagak la kenka a tapno maammuam. Wen, Nana, saanak nga apektado nga uray ibagbagada nga agraramanak. Ni Beth daytoy masabatko a. Napananna ngata? Ti lastog a babai, kunam lan asino a kabaknangan, ta kundi kutsi pay, ha? Agraraman. Naimbag nga orasyo, Nana Toyang. Ha? Diak sungsungbatan. Lumiklikak iti dalan. Wen, Mare. Lotion, shampoo, bath soap, perfume, ken kape nga imported. Adda pay chocolate, a. Inted amin dayta ni Bait? Uray ni Mari Banang, inikkanna met. Aya? Koleksionna kano dagita. Ta adu met ti gagayyemna idiay Manila nga agit-ited kenkuana kadagita. Aya? An-anuenna kano ngay dagita ket nagadu met. Amangan no ag-expired a dina pay nausar. Isu a dayta, ipadawatna kano laengen kadagiti nasayaat a tattao. Nasayaat a tattao? Wen, Mare. Aginbabaknang ketdi, a. Agir-irigto pay met laeng diay balayda. Ha? No siak, saan laeng a kakasta ti gatangek. Gumatangak pay a iti pangpapudaw nga agas, ken aminen a klase ti pagpapintas ken pangpaubing. Ha? Ha? Innak man laengen, pasikattayo ketdi a tattao, ha? Na, na, na. Ay, nagalas ti ugalina a bakbaketan. Isu a saan a makapagteppel ni Mari Banang kenkuana, gapu ta nagalas ti ugalina. Enteng, umaynaka kano ikkan ni Beth iti pasalubong? Wen, Kapitan, ikkankayo iti t-shirt ken bangbanglo. Ania? Ikkannak iti kasta? Wen, Kapitan, nakitakayo a limmabas idiay paraanganmi itay agsapa. Ngem madlawko nga agap-apurakayo, isu a saankayon a pinagtimken. Ay, nagsayaaten ta ikkannak iti t-shirt ken bangbanglo. Wen, Kapitan, adu ngamin ti insangpetko a pasalubong, ket maysakayo a napilik nga ikkan. Tallo a nagdadakkel a bangbanglo ti itedko kadakayo. Ay, agyamanak no kasta. Ay, nagsayaatkan, Beth. Ken adda pay, nabanglo a sabon, Kapitan. Ay na, dakkel a banag para kadakami dayta. Thank you, ah. Bay-am man, ta usarekto daytoy a t-shirt no adda meetingmi idiay ili. Kasta metten ti bangbanglo. Ay na, Beth, thank you a talaga. Naparaburka gayam. Ngem pilpiliek dagiti ikkak, Nana. Ta dagiti laeng nasayaat ti ugalina ti ikkak. Kayat kadi a sawen dayta a nasayaat ti ugalimi ken ni Enteng? Wen, Nana. Tinulongan idi ni Kapitan ni tatangko. Sinapulda diay nuang ni tatangko a nagpukaw. Ay, ay, wen. Malagipko. Ay, naimbag a ta nasarakanmi diay nuangna. Napan la gayam nagaram. Ket dakayo met, Nana. Tinulonganyo idi ni nanangko a nagiserrek iti bilagna a mais. Ha? Ay, wen nga agpayso. Malagipkon. Agtudo idi a gundaway. Ket apag-isu met a lumabasak idiay ayanyo. Isu a tinulongakon ni nanangmo. Wen, Nana. Ngem, bassit la a banag dayta no panunoten. Uray bassit la a banag, Nana. Ta nasayaat dayta nga aramid. Ket ala, iti sumaruno nga agawidak, ikkankayto manen iti pasalubong. Ay, nabangbannogak, eh. Agtugawak man pay laeng ditoy salas. Hoy, Badong! Agtugtugawka lattan dita? Apay a dika agsapul iti pagbaknangam tapno maisagutannak koma met iti bangbanglo, shampoo, bath soap, ken pagpapintasko? Ha? Napnapanam ngamin! Apay a dika nagaw-awid, a? Imbes koma nga agsapulka iti mabalinmo nga isagut kaniak a kas iti nabanglo a shampoo! Ha? Ay, agung-ungit man ay, nga awan met ti agbabona. Dinak kitaen iti pasikig, Badong, ta ad-adda a ma-high blood-ak kenka. Awan pay serbim met nga asawa, dinak pay maisagutan iti nabanglo a sabon ken lipstick. Ha? Pumanawka man laengen, ket saankan nga agaw-awid! Enteng, apay a diak makitkita ni Pare Badong? Diak ammo. Uray siak ket diak makitkita. Ni Mari Tuyang ti kanayonko a makita. Ngem diak la pampansinen. Gapu ta kunam lan kabaelanna ti gumatang iti brand new a lugan. Ha? Nalastog. Na, ay, napanan ngay ni Pare Badong ngarud? Wen ngarud. Nalabit a nagbakasyon. Wen ket ngata. Nagawid siguro idiay lugarda. Apay a nakalidlidayka nga immay ditoy tersenak, Mare? Kasano ket talon a bulan a saan a nagaw-awid ni Badongko, Mare. Kunak man no okay laeng kenka nga awan ni Badongmo. Ta sigun kenkuana, ket pinapanawmo. Ha? Imbagana kenka a pinapanawko? Ket wen. Nagsarsaritakami sakbay a napan naglugan iti bus nga agpa-Isabela. Kasta kadi? Iti panagsarsaritami, naawatakon a gapu iti apal, isu a pinapanawmo ni Badongmo. Ha? Napagsisilpomi ken ni Kabadong no apay nga agpupungtotka a kanayon. Ket ti dakesna, isu pay ti nangipapasam iti pungtotmo gapu iti apalmo. Ay, kua, Mare. Wen met. Umapalka ken ni Beth a kaarrubatayo, ta nakagatang iti kotse a brand new. Umapalka kadakami ken ni Mari Banang, gapu ta inikkannakami ni Beth iti agkakangina a pasalubong. Ay, kua. Ket ti dakes, pinapanawmo ni Badongmo. Ket kunana nga uray saan kanon nga agaw-awid, uray dinakan makitkita, agingga't panungpalanyo. Ha? Nagalas met ngamin ti ugalim. Ay, surotek idiay Isabela, Mare. Nasken nga agawid met laeng. Ala, surotem, bareng agsubli pay. Agbalbaliwakon, Mare. Basta agsubli la ketdi ni Badongko kaniak. Wen, agbalbaliwakon. Ay na, Nana Toyang. Ala, inka suroten ni Tata Badong, bareng agsubli pay. Daytanto met ta dimo maikkat ti ugalim a kinaapal. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.